Along Menglava, then no Along Poma, then at Mapaya and in it, Joy was Otto, Gong Yimia Chapi Basi. Who is Jamachin, say Chanda Chen, Yang De Chen Gong Yimia Chapi Basi, Dine had they not to a seapoa, La Lava doted be on me in it, yet the Yapi Basi. General Nene Dine, ma, Celebido, the Matea Paya, no go but those who inuited Carpayalo or Dinal and Nambo Yan, General Nene suit down ya. ကောင်းကင်ဘုံနဲ့ရှိတော်မူသောကျွန်တော်တို့အဖကိုရော်ဒီကျွန်တော်တို့ကိုချစ်တော်ကြောင့်ဒါတော်အဖင်ကဲတင်ပြီဖြစ်တော်ကြောင့်ယေရှုတည်းမှာဤဒါတော်ကိုယုံကြည်တော်သူသည်တေချင်းမှလွတ်မြောက်ပြီးထားဝရတဲ့ရပြီဖြစ်ပါ၏ထို့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့အတွက်ကိုရော်ရှင်ပြင်ဆင်ပြီးတော့ကောင်းကင်နိုင်ငံနဲ့ထားဝရကောင်းကင်တဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ပြောကြားတော်အခါထို့အကြောင်းကိုနားလည်ယုံမကပဲထိုနေရာ
ကျေးဇူးတော်တာသမီးအားလုံးကိုကောင်းချီးချပေးတော်မူပါခရစ်တော်၏နာမတော်ဖြင့်ဆုတောင်းပါ၏ပါအာမင် ဖျားသခင်ဤတာတော်ကိုယုံကြည်တော်သူအပေါင်းတို့ဒီပြည့်စည်ခြင်းတို့မရောက်ထာဝရတည့်ရစေခြင်းကဖျားသခင်ဒီမိမိ၌တပါးတီတော်တာတော်ကိုစွန့်တော်မူဒီတိုင်အောင်လောကီတာတော်ကိုချစ်တော်မူ၏ဖျားအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့လောကီတာအလုံးကိုချစ်ပါတယ်လောကီတာအလုံးလို့ပြောလိုက်တဲ့အခါမှာကမ္ဘာမှာရှိတဲ့တိုက်ကြီးခုနှစ်တိုက်မှာရှိတဲ့အသက်ရှင်တော်သူအလုံးဖြစ်တယ်မွေးဖွားတော်သူအလုံးဖြစ်တယ်အဲ့အတွက်ကြောင့် ခရစ်တော်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းတရားဟာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လူတစ်မျိုးအတွက်နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံအတွက်အနောက်နိုင်ငံအတွက်အဲ့လိုမျိုးခွဲခြားတာမရှိဘဲနဲ့လူအလုံးဖြစ်တယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့မှာဖခင်ကျွန်တော်တို့လူသားအလုံးကိုချစ်တယ်ခရစ်တော်အနေနဲ့လည်းလောကီသားအလုံးကိုယွေးချေပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဖခင်တခင်ကိုပိုင်ကယ်တင်ရှင်နဲ့ယုံကြည်လက်ခံတော်သူမှာလည်း ဒီဝန်တာဆရာတရင်ကိုကျွန်တော်ထပ်ပြောဖို့ရန်တာဝန်ရှိတယ်။ရှင်မတေခိုင်း26:20ကိုနှစ်ဆယ်မှာတင်တို့တော်၍လူမျိုးတကာတို့အားငါဤတက်တည်ဖြစ်စေပြီးတင်တို့တော်၍လူမျိုးတကာတို့အားငါဤတပည့်တော်ဖြစ်စေလျက်ခမည်းတော်သားတော်တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ဤနာမအဖြင့်ဘိသ္စံကိုပေးကြလော့တို့ပြီးမှငါပေးသောပညာတို့ကိုတွင်တင်ဆုံးမကြလော့ဆိုပြီးတော့ ပြောထားပါတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့မှာဒီအကြောင်းအရာဟာကျွန်တော်တို့ဒီဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့အင်္ဂလိပ်လို commend commission အမိန့်ဖြစ်တယ်ယုံကြည်သူတိုင်းအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့သွားရမယ်ကမ္ဘာအနှံ့သွားရမယ်ခရစ်တော်ရဲ့တပည့်ဖြစ်ဖို့ကျွန်တော်ဟောပြောပြီးမှာခရစ်တော်ကိုယုံကြည်လက်ခံတဲ့လူကိုခမည်းတော်သားတော်တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်အားနာမအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဘက်တစံကိုပေးရမယ် ပြီးမှဖျားပေးတယ်ကျွန်တော်တို့ပညတ်တွေဖျားပေးတယ်လိုက်ရှောက်ရမယ်အရာတွေကိုတွင်တင်ရမယ်ကဘာဆုံးတဲ့တိုင်အောင်တင်တော့နဲ့ငါအတူရှိတယ်ဒါပေမဲ့တခါတလေကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုသောတက္ကတက်တယ်လဲကျွန်တော်ចန်းစာចောင်းမတက်ဘူးចမចန်းစာចောင်းမတက်ဘူးကျွန်တော်တရားမဟောတတ်ဘူးကျွန်တော်ចန်းစာမတင်တတ်ဘူးကျွန်တော်ဖျားမှုတော်ကိုတက်သေးခံဖို့တခြင်းမဆိုတတ်ဘူးစသည်ဖြင့်ကျွန်တော်တို့သောတက္ကအမျို
ကျွန်တော်အနေနဲ့အဒုတိယမွေးဖွားတဲ့ခါမှာအရှင်ရောဟန်ခိုင်းတုံးငယ်တုံးကနေငါမကြည်လိုက်တဲ့ခါမှာရေအားဖြင့်ကျွန်တော်အသက်မွေးဖွားခင်တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်အသက်မွေးဖွားတယ်တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ရဲ့အလောက်ဟာကျွန်တော်အပြစ်ကိုဖော်ပြတယ်ကျွန်တော်အမှန်တရားကိုဖော်ပြတယ်တမန်တရားကိုဖော်ပြတာမကပဲနဲ့တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ရဲ့စုကြည်မြတ်စုကျေးဇူးမြတ်ကိုပေးတယ်
the tension to win in the suit Jesus are all. Tamando aya, prophet aya, John say aya. Sadi pian. Nyao mian so she da do ya. Ubama, Seaman can quede lu, do miago go need a lu, do miago suit down bay de lu, de yaho de lu, de de can de lu. Sadi pian general. Damate jama chi like the kama, winyan su jesu and a second and yola shida do ya. Edward John, Payane net tension the winyan up in general. Muipa be the kama, the winyan su jesu, and nez on the kudo tension the winyan or general go be the zura do ya. But John, general Korean dine that they can sell lole.
Total member involvement. Yongji do dying credo say kind of lobe, general, toyame, hoyame, pioyame da, yongji do along ye, tawan lepit de, aquin ye lepit de, so that do ya. Chano robe, chamaro be, chanom hot tabu, chamam hot tabu, lo sinche beram hope bene, moshe go payako rekama. Ete la lumiode go chunkaya, the Egypt time began, Nikanan time be go call mekama, moshe babule. จนอสกาไม่ပြောတတ်ဘူးจนอสกาထစ်တယ်จนอกูอาสกาပြောတတ်တယ်အတွက်ကြောင့်จนอกูขอပါစသည်ဖြင့်စောရကအမြိုက်တက်တဲ့ခါမှာဖယားကမောရှိကိုပါပြောလေမောရှိကိုဘယ်လိုမေးလဲလို့ကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ထွံ့မြောက်ရခိုင်းလေးငယ်နှစ်မှာထာဝရဖယားကလည်းတင်းဤလက်၌ဘယ်အရာရှိသနည်းဟုမေးတော်မူလျှင်လန်တန်ရှိပါ၏ဟုရှောက်၏ မောရှိယဖျားကိုစောရကတဲ့တဲ့ကျွန်တော်မဟုတ်တတ်ဘူးကျွန်တော်မဟုတ်ရဘူးကျွန်တော်မပြောတတ်ဘူးကျွန်တော်စာမတတ်ဘူးကျွန်တော်စာတယ်မိကုန်ပြီလို့ပြောတဲ့ခါတင့်လက်ထဲမှာပါရှိလေအေးတလာတမျိုးလုံးလွတ်လပ်ရေးရဖို့အေးတလာလူမျိုးတစ်ခုလုံးကယ်ဆယ်ဖို့ရန်တင့်လက်ထဲမှာပါရှိလေလန်ဒန်ရှိတယ်တောင်ဝေးရှိတယ်တောင်ဝေးဆိုတာတကယ်တော့တိုးထင်းတဲ့နေရာမှာတုံးတဲ့အရာပဲဖြစ်တယ် တော့ကမှာစစ်တိုက်တဲ့နေရာမှာជីជីကျဲကျဲတုံးနိုင်တဲ့ဓာတ်တွေလန်တွေတနတ်တွေလို့ဒီအတုံးဝင်တဲ့အရာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ဖျားကပါပြောလေဒါဆိုရင်မင်းတောင်ဝဲကိုမြေပေါ်မှာချလိုက်မြေပေါ်မှာချောက်လိုက်တယ်မွေဖြစ်သွားတယ်မွေရဟိုသွားဒီသွားတော့ကမှာမောရှေကကြောက်တယ်မကြောက်နဲ့အမိကဖမ်းလိုက်တယ်တောင်ဝဲပြန်ဖြစ်တယ်ဒီတောင်ဝဲဟာတက်မဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်ပဲတက်သားနှလုံးထားတဲ့အရာဖြစ
male cana say coup ya, beetle. Dean a male cana say coup up yet. Egypt time be my sheet, a parome massa be, mumma de sit to jidia, edela ludi, ah, long go twerk quack, quim beat it. Dabba met, though we allow Jarekama, pian light. Pin lenny madurogo me beetle. Edela ludi, and now jilai de kama, Egypt do sit that go to it. A shema pin lenny ta cantade. Bepet nyapet ma pielo maya on town de shide, and now my Egypt said that she. To row in a moshe go pit dene in Madame Jaude. Eche ma moshe go payaba bakainle, ye town win a ye go yai kinde, yai like the kama ye in the chanque, bido, ye throw along. Chow to it, garland poma toya de dime, the pinlani go jodo bido the pet guy out there. Egypt said that Galela de Dabame Moshe Abedi down wig net deep in Lego Yai like the car ye bian soup be all. Egypt said the ah lone day, so I do ya. Gandaya ten money bound lays the eight de la lumio de go oos on the car, but do ya lay. The car de lay ye machibu eight de la lude in an arrow go ye nut debo deo cola da la banya a pit in the kama. Payaga kind like de chow go. Di tang wei le ne yai lai da ne ye twet la de elo be di tang wei ko tong pi do ne paung le sa e te a lu myo ko a khe khe myo myo the ga u saung pi do egypt tai pi ka ne kha nan tai pi ye ne na mai thi jordan mi thi yau aw mo she ne ne u saung nai ne so da tu ya a twet chang di ne ma chano rou ko chano rou me ya me me khwa ba le phaya a mu do a twet chano let the ma ba shi le chano rou ji ya aw So I use the idea on in health and happiness or so that. So, my babio less or paya a duet a tea out so on your song. Low sound nine the loo hard. Shema there setting in a secoma. Not a malaba, not a bogo tamba, not go samba. Paya a duet set got that loo. Paya a main or dine out on the loo on your loo. English are tamma.
Jansa Jau Auma, MD Auma, DD Auma, General Payamu, or Sangbu Mobu, so that General Duyade. General Nene, they are to Jima Sakai Dong and don't set it, Majid Kama, Shamga. Payan in a two lumurico get a Moshamga go down a kama. Do my balen and my machine. Yan do they are eight de la lumuri, a len a long of yet sip light. Never met do my dochun the kubashi. The dochun go payaga gongi pereka, my shamga and in a yan do chow ya go to the outed the dochun net. The dochun net, tie beetle, kai beetle, the tap beetle, the two lumuri go yan to let her gun get in a so that general do ya. They are to Jima sang kang a. A kanji sang a nga sang ama. E de la lude and a Philippi lude and then e de la de go, oh, so de. Yen said, and they said, de payaga. Shansong go yue de, double me shansong le, lante malayu. Double me now so shansong and in it. Yan do de do go. Pam me chema. Payaga do go. Get in de. Ko abe de. Do let him about shile. Ye kayo de kube shide. Ye kayo so da da lo lan lo. De tap me so a thong nine yam hobu. Dabbe me shanso one in a de me kayo net yantu. Tatango tan nine eh, so da duya. Do chun da chown a lu chow ya tan nine eh. Me kayo net yantu tatang lao tan nine eh, so da. To do ya tamako am hobu. Loka ma lu belao betanta. Lu belao be swan swan. Lu belao bebe go campinya tatadam. มาไม่ใช่ไหนเนี่ยอย่าผิดเด้ดาใบแม้ดีดุ๊กชุนปอมาพญากองจีไปได้คามามีค้าอยู่ปอมาพญาตันရှင်ตัววิญญาณเนาะป่าရှိတဲ့คามาพญาอเนเนี่ยရှံกาကိုအသုံးပြုတဲ့คามาဒီရှံစုံအနေနဲ့ဖญาအသုံးပြုချင်းကိုခံယူတဲ့คามาဒီတင်းငယ်တဲ့လက်နဲ့အဖြစ်အောင်မြင်ချင်းကြီးမှာဆိုရရှိတာတွေ့ရတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့မှာဖญาအမှုတော်မှာ အောင်မြင်ခြင်းရဲ့လွယ်ချက်ဟာဘာလဲဆိုတော့သူတို့ရဲ့ဖျားကိုစိတ်ချတဲ့အပေါ်မှာမူတည်တယ်ဖျားကိုတကယ်စိတ်ချတဲ့အတွက်ကြောင့်မြေခါယူနဲ့ရန်သူတထောင်တတ်လို့ရတယ်ဖျားကိုစိတ်ချတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖျားကကောင်းကြီးပေးပြီးတော့ဒုတ်ချွန်နဲ့လူချောက်ရာကိုတတ်နိုင်အောင်ကောင်းကြီးပေးတယ်ဆိုတာကျွန်တော်စာရေးဆရာတယောက်အနေနဲ့ဒီလိုရေးထားတာကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ဓမ္မရာဇဝင်ပထမ
da lu belu jano aku ke ma pyo ya me so sepe lau jo sepe the shi so lu shin byin jao de da wo ye ko de jao de e ta sit da de a long ma tai khen du tong pi do jao pi do pon ni ya de yan do phit de da ba me phaya ko yong ji de phaya ko sait cha de da wo in ne ne jao khe nga long ne lau le kwa The cool nebbe, go let go do I inside. Jow care down mang alone, don't samlo, bene. Jow care the lone be yandu. Ea machi made, lubalu, go let go, pip beat or tan nine day, so that do it. Dabale, Payago yonji de Payago, say chade. Payago argo de dredge out, the army mugo ya sheet. That's when yaw jade bella, genoji meso, eh. Mang lady, let she bade. Geno dog abeji out, tamando kanji. Go and don't say chow, don't say goma. Doga and nene tuma, jansa jam with that babu. Tuma de alem hot babu, then dalem beat that babu. Dabber met. Tu lota da acho that day. Tuma achi net the at the chow she day. Dane be to the attendu then that they got ne a word sate maganda de suit de pian chow de pian low day. Bido sing it to sing ye damia go. Wing up, bido payamu do ma pa win day. A cookies a gun at your messuin, care group my power and people to meago, gayu side, to meago, gayu build at to meago, kuni bido, dilo aumine, so that do ya. At the jound dinner, my general di a jound yade go, your messuin, general pure lomogomu. Ne weme, goma mo. At the jound dinner, then let him about shile. Payato, then the gay, biochin, then the gay, hochin, then the gay, la, that they can't change, then let him about shile. Huh? General and in a dimaro, no? General Mapalabu. General Lu dialed him about Chile. Phone. An air song phone the long sheet.
ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာလူတွေကဆင်းရဲတယ်ဆင်းရဲတဲ့တာပြောတယ်ဒါပေမဲ့အိမ်ထောင်မိသားစုဆယ်ယောက်ရှိရင်ဖုန်းအနည်းဆုံးဆက်နှလုံးလောက်ရှိတယ်ငါးယောက်ရှိရင်ခုနှလုံးရှစ်လုံးရှိလူတိုင်းလက်ထက်မှာဖုန်းရှိတယ်အဲ့တော့ကြောင့်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီဖုန်းဟာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောအောင်ပါအောင်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အချိန်ဖြုန်းအောင်အမျိုးမျိုးသုံးနိုင်တယ်လို့
wake or don't build the low. Shanzo and Enel, Meka Yoga, don't build the low. Shamga and Enel, Dochungo, don't build the low. Dawe and Enel, Chow, Ket the Longo, don't build the low. General Nenet, don't build nine days, so that do ya, eh? General Dine Hamyama, Union, do it. General Southern Asia Pacific Division, do it. Year of Evangelism for Media Ministry. Media Tatana Longa Nipjet, eh? And to Jao Myama Union, Ma, General Badi Longi, eh? General Manema. General, but I'm also media, so radio, lo te yaho de, bata konemune. General, and in Facebook up YouTube up social media. General, Myanmar, manet by morning devotion ho de, Myanmar, manet by chin lo manet by ho de, General, nele by male, the spirit of prophecy, now song do keep being simple to it. Tayago hore, Jama yetu hore, Dabem kabeme, tapataka, Sabbath school lesson hore. Pironyane by ma, General Jansa machide, General ye, Jansa ye yoji chede, Payaya no kabate hore, Sura General Duya. Damakabene, General Nene, Wesa de Wede, Saudi Alaga Wede, Saudi Yaune, Sadi Pien, General Nene. Radio option, media logo loaded, Facebook option loaded, YouTube option loaded, General Sa, Wesa option loaded, Saudi Webido loaded, Dilobe, General Media, Yalong, Amyago Loga, and Leshide. Then let him about Shile phone Shide. Phone option then by Lona, eh? Like the car be like by, share the car be like by, then may sweet the Yago. General, and then I reach the world, the Natown Se Chowgan in Natown Nase Aduema. General and in it, Nane Aduema, the Crayan deo and in a Lutia go, General Ketembo Yan, General Pandong Daishide, a 2-7 day Adventist day. Dabe met the nature no hoard at the Yaha, 7 day Adventist Macabene, Protestant Alon, Crayan Alon to a party, General Alon Paya yet, Chichimeta Jang Ketin de Ludi, Amount Hema Shide Ludi, Credo a 2-8 bido a te beta Luha. General Credo, Turogo get in there, Turogo chit there, Turogo tower at that bed, Sura, Turoye ain a tea yaw, Turoye not a tea yaw, Turo mere seat, ma, me and boy, and General Ma, Tawan she day. Edward Jamna Town said, Chalkunet, ma, General Babiole, my young G do ma, yaw yaname go, General, and in a night, I suit down people. Dinner, Maro, my young G do ma, yaw, then no yet, suit down bed, eh? Don't a long, long suit down bed, Lugo. General in a getting chintia, yaw night on, General Facebook ma, hold it, getting chintia go, share like ba. Come yan in it, nga yaw shallow yade, conna yaw shallow yade, then suit down bed a loo, double met, nga yaw chow yaw, ma share chimbusu, light the color beat all, then in a loo the yaw be share ba. Daha, mo she let take out the willow, the nature, tea yaw beat all. လူပေါင်းမြောက်များစွာအနေနဲ့ယေရှုခရစ်ဟာကယ်တင်ရှင်ဖြစ်တာကိုတွေ့နေမြင်နိုင်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်အနေနဲ့တွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ကြောင့်ဒီနေ့မှာကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီကျွန်တော်လုံနိုင်တဲ့အရာအများကြီးဟာကျွန်တော်လက်ထဲမှာပါရှိတယ်မောရှိလက်ထဲမှာတောင်ဝေးရှိတယ်ရှမ်ကလက်ထဲမှာဒုတ်ချွန်ရှိတယ်ရှန်စုံလက်ထဲမှာမြေခါယုရှိတယ် ดอกาเล่แท้มาไอซีเดดาเวเล่แท้มาจောက်แคงาลงเนี่ยลောက်ล้วยရှိတယ်ကျွန်တော်လက်แท้มาဖုံးရှိတယ်ဖုံးဆိုတာဟာဒီအရာတွေထက်အများကြီးအတုံးဝင်တဲ့ဖရာအမှုတော်အတွက်တက်တေခံတဲ့အရာတွေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဖုံးအပြင်ဟောလိုက်တဲ့ခါမှာဖုံးကိုแชร์လိုက်တဲ့ခါမှာဘယ်သူမှတားဆီးဖို့မလိုဘူးကျွန်တော်ဖရာเจ้าကိုခေါ်ဖို့မလိုဘူးကျွန်တော်တရားပွဲနေရာကိုခေါ်ဆံမလိုပဲねလူတိုင်း
เนี่ยในเดลูดายจ้าในเดอีกแค่ตัวจ้าเช่นอาเช่นลูดีอันนี้เนี่ยเกิดเป็นเช่นยาสีในเดทาวยาเตยยาสีในเดสุดาดุยาเดปีแค่เดเตยเนี่ยมาจันโรคิดดอจ้าลาเช่นนั้นในเดก็จันโรบิโอบีบีกางเกงกันในเดเปียส่งบีล็อกกามาสีเดในเดเปียส่งบีเสตไตเช่นเดอาลงเปียส่งบีอาซาฮาราคาวบาราเดเปียบีตบ่าวเบดันเดอาลงเปียเด ดาเป็นแม่คริสต์ดอกบาเจ้ามาจ้าลาเดียร์เลยเชื่อมาแต่ใครในเซเลอังเอเซเลมาลูมิโอปองดูอัตเตติพิษมีอาจารย์ในงานตอนนี้เช่นตัวเอวังเกลิเตียกูโลกีในงานยายาในหอยาเลยมีดูบีมาส่งดิพิษละแต่เอ็ดว่าเจ้าบาเจ้าคริสต์ดอกมาลาเดียร์เลยเต็งอันนี้เนี่ยเต็มมาคันเดียวจันโรอันนี้เนี่ยเต็มมาคันเดียวพิษเอ็ดว่าเจ้าจันโรอันนี้เนี่ยโลกีในงานยายามาจันโรอันนี้เนี่ยลูดายกู ใครยังพิบบ่มาเบียวเท้าดาเป็นแม่คริสต์ดอกเกิดเป็นชิมพิษเดคริสต์ดอกลูตาอารมณ์ก็ชิดเดคริสต์ดอกลูตาอารมณ์ก็ตัวเป็นปีดอกเกิดเดเนคริสต์ดอกลูตาอารมณ์ก็เต็มเป็นปีดอกเกิดเดเนเอร่าก็ยงจีดานเนเล็กขนาดเนล็อกก็มาชิดอะคุเชยมาแค่แค่เนเดียเตี้ยเช่นโอเช่นนาเช่นสิบบ่เอสิชาวปีดอกปีอาดากาสัดีดอกก็อารมณ์เบียวปีดอกพยายามเป็นเส้นเป็นเดในงานออกมา ว่ามีอวันตาสวยเอาชีในเมื่อสุดาดุยาบาร์เดเอ็ดเจ้าดีเนี่ยมาจันโรน่าวโซอันนี้เนี่ยเต้นเล็ดเทมาชีเดียจันโรอันนี้เนี่ยฟงพิชเชมาพิชเม่เต้นเล็ดเทมาเวซาชีในเดเต้นเล็ดเทมาอัลกาเวลอยาเดสาวเดียพยายามก็ยาเดเต้นเล็ดเทมายาวในเดสาวเดียชีเดดาเด็กก็ต้องพิวปีดอพยายามอันนี้เนี่ยเต้นเต็ดเด็กขันบ่รู้ชีบาร์เด เต็นต์เกตเต็นต์เกมส่วนเต็มมาบีเอมาอยากเป็นเอ็มเอมาอยากเป็นแม่ดีดีมาอยากเป็นแม่พยายามเต็งกูกางจีชับไปปีหมอเชลูดาวเวลูดีแชมกาลูพยายามมุดออกมาเอาเงินเช่นเป็นมาพิบาร์เดเต็นต์เราอารมณ์เล็ดเทมาบาชิเลยดีเนดีชีเดปีสีเนพยายามกูสักกับบาพยายามเนเนเต็นต์เราก็ต้องบีเอาเงินเช่นเป็นมาพิบาร์เดเต็นต์เราอารมณ์เอาเงินเช่นยาสีบีดอ เต็นโนเย่แต่ตีกันเช่นอาพี่กางเกงในงานมาวิ่งเนี่ยมีอะไรส่วนผู้สาวในมือพยายามเต็นโนกูกางจีชับไปบ้างสิ